Bah, ilo né telepon, telepon ngetan ring tuni sing angkat-angkat, ngetan. Ngudiang nelpon? Ngidih pis. Adi ngidih pis kan terus mara nyumun magaé konén maan pis. Ngalih gaé sing maan mara. Ruko. Nah, pada kan tiang ruko. Sing nén mara. Wah, ati ban. Nah, sama tuh ngasa kan. Udah biang és njap nénénnya. Nah, sing ruko nomor boro. Nah, besik kawan tengah ke melima. Tuh, Yan. Dong ratu, dong itu kurang cukup pipis segéné, gén itu. Sing tawaya ke kesalon sa. Lagi pipis gén ya tuh ratu. Bukan itu sajan, kurang bisa. Tuh bekewah bener kita kan. Yén sing bang. Dalem. Sing ajak bubuknya nanya. Kewah bang. Yén bang. Raga buung ke salon tuh. Yén bang. Kewah masih bang ajak ukuran gitu nak. Ajak serba-serba kewah raga luo-luo gitu. Nah, dia men pang ya kita metet bang ya yang gitu dalem ya. Oh, gitu aja. Tuh, aja. Pang. Bek kéné kan gaé né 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 buka ngerumpi gaé jak magaé. Nah, berangkat gaé ngecor né. Magaé, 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 magaé. Tapi anak lo nak kéto. Aduh. Marah bosé nak. Marah ya. Berat kasusnya. Berat kasusnya bisa. Nah, nah, pang, mi, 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 magaé, mi, magaé, magaé. Pecat nah, sing jong balik gaé nyen.